no problem. But you have confidence sitting down for work, but you have no confidence standing up and for your brothers and sisters. Boleh dah Boleh dah tak kena buat. Kau ada confidence. Dah ada confidence? Dah kita tengok air muka tu pun dah okey kan? Tahu tak saya bomoh besar? Bomoh. Tidak tak pada baiknya. Tak ada dah. You dah ada confidence? Oh, I like You are confident? Yeah. You are confident? You boleh nyanyi tak sekarang? Jujur. Ada lagu, saya tak lagu rakyat semua. Belanda. Nyanyi, apa lagu yang suka? Confident. Go. Budak Arab. Berapa tu? Betul Kalau macam ni kita boleh tak bawa pergi kerja tempat lain kan? Okey, dah apa? Jangan nangis. Duhai kekasih pujaan asyik. Satu api sedikit rasanya bisa ku mengerti, bukan sumpah atau janji. Buktikanlah bila kau ada cinta. Ku bisa menerima sepakat kejujuran yang kau miliki, bukan sumpah atau janji. Jujurlah bila padaku. No. Because you know what? I asked you to sing this song because you want, because saya nak awak jujur dengan awak punya diri.